Эртдеден да джуртумда бардыла бурундан келген тукъумла, халкъыбызгъа сый бере, джигер урунадыла ала. Теренди, байды аланы хапарлары, бу дияндан келедиле чотчалары. Халкъыбызда белгили тукъумларыны бириди Чотчалары. Аланы келечилери бизни республиканы тышында да джашайдыла. Кёп болмай Гитче Къарачай районда орналгъан Насып Къала мекямда тукъум джыйылыу бардырылды. Ары 1000-ден аслам адам келген эди. Къарачай халкъны чомартлыгъын, берекетин, адебин, намысын, къонакъгъа сый бере билгенин халкъыбызны не иги шартларын да кёрюрге боллукъ эди бу джыйылыуда. Аланы бюгюн керти къууанч кюнлериди. Кёпден бери да тюбемеген эдик. Аллах айтса, мындан ары дженгилирек-дженгилирек тюбербиз. Биз тюбемегенли бир 15-20 джылгъа джууукъ болду. Энди мындан ары уллу-гитчени танып, къартларыбыз ууакъланы танып джашарча Аллах этсин. Амин. Былайгъа джыйылгъанланы да Аллах иги муратларын берсин. Амин. Къууанчлада тюберлей Аллах этсин. Не иги муратларыгъыз бар эсе, ол муратха джетигиз. Бу джыйылыуну магъанасы бир да уллуду. Къуру бири-бирин таныгъан, ол бек уллу зат боллукъду. Саулай республикадан огъай эсенг, бюгюн Къабарты-Малкъардан къарнашларыбыз да келгендиле. Алагъа да бир уллу исси салам берейик. Алайды да, иги къарнашларым, эгечлерим, къууанчыбызны къууанчча бардырайыкъ. Келир заманнга да къууанч бла джетейик. Бу атыла тургъан шкокла да тохтап, тынчлыкъ болсун къралыбызда, эм да джамагъатыбызда, тукъумубузда. Эсен болугъуз барыгъыз да. Чотчаланы джыйылыулары бек сейир тамаша башланды. Тору къарачай атлада тау кийимле бла мекямны арбазына киргенлеринде, миллет бирден къууанып ёрге силкинди. Ол зат миллетибизни ётген джолун унутмагъанын, адетлерини байлыгъын, бурундан бери да ат юсюнде айланнганын кёргюзеди. Ким къалыр дунияны артына? Джашаугъа ким ёлче салалыр? Сагъышла кючлеген джюрегин джандетге элтип ким аталыр? Бошалмаз дунияны оноуу, хар нени да болур сылтауу. Бирсиле кетерле атлада, бирсиле чабарла чарслада. Сокъ, сокъ, къобузунгу сокъ. Келме къой, келме къой тартыулу. Сёлешсинле бизде джюрекле, узакъгъа къыстайыкъ джарсыулу. Сокъ, сокъ, къобузунгу сокъ. Дуния башында адамны миллетлигин белгили этген ол аны тили, дини эмда тукъумуду. Алай эсе уа миллетибизни кёп эртдеден келген сыйлы тукъумлары бардыла. Ариу джуртубузда Къарачайны кёп тюрлю тукъумларыны келечилери джашайдыла. Аланы хар бирини да тукъуму байды, теренди. Чотчалары тукъум да ишни сюйген Къарачайда бир белгили тукъумдула. Биз кесибиз къууаннган бла къалмай, бизге Малкъардан малкъар къарнашларыбыз да келгенди. Ассаламу алейкум, багъалы къонакъларыбыз. Сиз да юйюгюзге сау-эсен джыйылып, малкъар халкъыбызгъа бизден салам айтырсыз. Барыгъыз да насыплы болугъуз. Иманыгъыз, динигиз бла узакъ-узун ёмюрлени джашай барыргъа Аллах насып этсин. Иманлы болугъуз барыгъыз да. Чотча тукъумну биринчи тийрелери Къарачайны джюреги, буруннгу эллерини бири Учкуланда болгъанды. Бюгюн ала ата-бабаларыны джерлеринде къууанч бардырмагъанлыкъгъа, тукъумну келечилерини джюреклери, иннетлери да бирди. Тукъумну ичинде бир-бирин таныргъа, танымагъан джууукъла бла танышыргъа, эмда тукъумну тарихин иги билирге. Теренди, байды аланы хапарлары, бу дияндан келедиле чотчалары. Хош келигиз, чотчалары! Ишни сюйген, махтаулу, белгили адамлары бла да бай болгъан аллай тукъумдула. Анга хо деймисиз? Келигиз, харс бла белгили этейик. Бурундан да чотчалары къарачай халкъгъа не тюрлю санагъатда да кёп онглу адамны берип келгендиле. Бюгюнлюкде да чотчалары республиканы белгили адамларыны ичинде атларын айтдырадыла. Сёз ючюн, медицинада, эл мюлкде, экономикада, устазлыкъны джолунда, илмуда, культурада, спортда аланы келечилерини тюберге боллукъду. Чотчалары биринчи кере 30 джыл мындан алгъа джыйылгъандыла. Эм биринчи тукъумгъа тамадалыкъ этген, уллу юлгюлю юйдеги ёсдюрген Чотчаланы Аскер болгъанды. Ол тукъумну джумушуну юсю бла кёп ашхы иш этгенди. Аны ызы бла Чотчаланы Баттал хаджи, кёп джылланы уа Чотчаланы Абук тамадалыкъ этгенди. Ол тукъумну юсю бла байламлы кёп ашхы иш этгенди. Чотчаланы Аскерни къызы Чотчаланы Биджиланы Фатима бу джыйылыугъа сюйюп келгенди. Бек къууанып келгенме бюгюн джыйылыугъа. Бек ыразыма миллетиме, ма бу адет болгъанына, тукъум-тукъум джыйылып, бир-бирин кёрюп, бир-бирин танып, айтам, бир-бирибизни сюйюп, эркелетип джашар насыпны берсин Аллах. Аллах къралгъа тынчлыкъ берсин, рахатлыкъ берсин. Сизге да, барыгъызгъа да Аллах кюч-къарыу берсин. Айтайым, бек къууанама бу адетибизге, энтда къайтарып айтама, Аллах кёп кюнлени къууанч этер насыпны берсин. Хар тукъумну да барды тамадасы. Бу сагъатда Чотчалары тукъумну да тамада сайлар заманлары джетди. Координационный совет сайланды. Анда тукъумгъа тамадалыкъ этерге Чотчаланы Исмайылны джашы Ахматны тыйыншлы кёрдюле. Чотчаланы Исмайылны джашы Ахмат уллу юлгюлю юйдегиде ёсгенди. Талай баш билими барды. Ол кёп джууаплы къуллукълада бет джарыкълы ишлегенди. Кёп джылланы Къарачай-Черкес Республиканы Халкъ Джыйылыуну депутаты болуп тургъанды. Талай джерде махтаулу ишлеген джаш бюгюн тукъумну да, джумушун да махтаулу тындырыр деп ышанадыла Чотчалары. Бюгюн къууанч кюнюбюзде барыгъызны да алгъышлайма. Мен ыразыма меннге ышанмакълыгъыгъызгъа. Иншаллах, айтсам, джашла бла бирге тукъумну джашауун иги этип, бир-бирибизге билек болуп, бир-бирибизге кюч болуп джашар, сол насыпны Аллах берирча этерге кюреширбиз, къарыуубузну аямай. Адам джангыз кеси, не кючлю, не аламат болса да, ишни толу баджаралмайды. Биргесине команда болса, ол сагъатда иш да иги болады, иш да иги бишеди. Ма былайда джыйылгъан джашлагъа, координационный советге, барысына да ыразыма. Ма бу джашланы кючю бла не кюнлерин аямай, не кечелерин сакъ къоймай, чабып, айланып, ма миллетни, тукъумну джыярча ол мадар этгенле. Ыразымысыз сиз? Чотчалары тукъумда координационный совет сайланнганды. Хар районда, шахарда ала да тукъумну джыйылыуну юсюнден хапар айтдыла. Ассаламу алейкум, къарнашларым. Кюнюгюз ашхы болсун, эгечлерим. Алгъышлайма ма бу байрамыбыз бла, бизни байрамыбыз бла. Шукур, алхамдулиллах, ма президентни къарыуу бла, къызланы, джашланы къарыуу бла джыйылдыкъ за очень долгое время. Мындан ары, къайдам, бир-бирибизни да танып, бир-бирибизге къууанып, бир-бирибизге билек болуп джашаргъа Аллах насып берсин. Кёп джашагъыз, насыплы, саулукълу болугъуз. Мындан ары да ма бу къарнашларыбыз бла, эгечлерибиз бла къатыбызда сюелип, быллай джыйылыуланы, Аллах айтса, кёп этербиз. Багъалы тамадабыз, багъалы тукъумум, багъалы джамагъат, эгечлерим, къарнашларым, сау болугъуз сёз бергенигизге да. Аллаху Тагъала ма бу джумуш не иги муратла бла башланнган эсе, ма ол муратла бары да толуп, аны ахырына джетип, джашарча насып Аллах берсин. Уллубузгъа, гитчебизге, туугъаныбызгъа, туудугъубузгъа да, бары да бир-бирлерин сюйюп, бир-бирлерин билип, биз ма бу кесибизни тукъумубузну сыйлагъанча къалгъан миллетни да алай сыйлап, саулай къарачай миллет бир-бирин тутуп, бир-бирин билип, бир-бирине къууанып, бир-бирин кётюрюп джашарча насып Аллах берсин. Аллыбызгъа бек болуму болгъан, адамлыгъы болгъан, билими болгъан адамыбызны салгъанбыз да, Аллаху Тагъала ма аны тёгерегинде ол айтханнга тынгылап, ол айтханнга сыйынып, хар ким къолундан келгенча, болумундан келгенча, хар жумушну тындырып, ма былай къууанч халда жыйылып турурча насып Аллах берсин. Хар биригизни дунияны башында Аллахдан тилеген тилеклеригиз, излеген излемлеригиз бары къабыл болуп, жашауугъузда къууанып жашарча насып Аллах берсин. Чотча бюгюн былайда 10-дан, 100-ден бири жыйылды. Аллаху Тагъала бизни мындан да кёп этип, мындан да кёп жыйылып, бир-бирибизге къууанып, бир-бирибизни алгъышлап жашарча насып Аллах берсин. Бери къошулгъан болмаса, мындан къорагъанны Аллаху Тагъала бир кесек сабыр этсин. Хар адамны излеген излемине Аллах жетдирсин. Кёп жашагъыз, ёсдюрген юйдегилеригизден къууанып жашагъыз. Аланы къууанчларын къалай кёргюзге эсегиз, аны барын кёрюр насып барыгъызгъа да Аллах берсин. Къайдам, мен айтып жетдиралмагъанны Аллаху Тагъала игиси бла жетдирсин. Кёп жашагъыз. Ёмюрюгюзню Аллах узакъ этсин. Ма бюгюн былайда эгеч, къарнаш болмагъан бирибиз жокъбуз, бир-бирибизни къучакълап, ийнакълап турурча насып Аллах барыбызгъа да берсин. Сау болугъуз. Ма былайгъа келип къыйналгъаныгъыз болсун жашауугъузда эм къыйын кюнюгюз. Насыплы болугъуз, иманлы болугъуз. Аллах ёмюрюгюзню узакъ этсин барыгъызны да. Эртденлей айтылгъан алгъышла бары къабыл болсунла. Чотчалар бла къарнашлыкъ жюрютгенле делегация болуп Малкъардан келдиле. Тукъум тамадагъа да кеслерини энчи саугъаларын бердиле. Адегли, сыйлы, намыслы, бедерли, шууалы Чотчалары, Малкъардан уллу салам алып келгенбиз сизге барыгъызгъа да. Аллаху Тагъала игилик, ашхылыкъ жыйгъан кёбюрек этсин. Къарачайда, Малкъарда да быллай жыйылыугъа тукъум чёп дейдиле. Ол себепден чёп огъурлу болсун. Жылдан жылгъа жыйылсагъыз, жыйылмасагъыз да, жан къошулду, адам саны быллай бир болду, быллай бир той-оюн этилди деп, тергеуге сыйынмазча, аллай жумушун толтура турурча Аллаху Тагъала насып берсин барыгъызгъа да. Былайда сиз бизден озурлу болгъан, салгъаракъ болгъансыз. Тукъум жыйылыуну бардыргъаныгъызгъа биз барыбыз да къууаннганбыз. Аллах айтса, жылыракъ болса, туугъан журтубузгъа, Бзынгыгъа чакъырыкъбыз да. Аллай умутубуз да барды бизни. Ол себепден былайда узакъгъа созмайым да, Аллаху Тагъала игиликни, ашхылыкъны барыгъызгъа да ёнчелемегенлей, базманнга салмагъанлай бере турсун. Чотча, Атто, Ботта, Джекки, Капошар и Кахияни. Ма ол алтысындан алты тукъум кетип, бири Грузияда, бири Къабартыда, ючюсю Малкъарда, бири Къарачайда. Бюгюн Уллу Къарачайгъа ма делегация болуп келгенбиз, Аттолары да, Боттолары да, Геккилери да. Барыгъызгъа да барыбыздан да уллу салам, жылы салам. Ма бу жанчы. Къарачайны тукъумларын къурагъан тин атала Къарача, Будиян, Науруз, Адурхай, Трам, Боташ, ма аладан келеди Къарачай. Бири къолда къошунла болгъандыла къаяла, тёгедиле нюр ала къала, дунияла. Тин атала, атала, сизден келип къонабыз, жашнагъанча гюл тала барды ангыбыз. Жашнагъанча гюл тала барды ангыбыз. Къарча, Науруз, Адурхай, Трам, Будиян эм Боташ, сизден келед Къарачай, кимди сизден баш? Чотчаланы тукъумну кесини тийреси, байрагъы, тамгъасы да барды. Чотчалары алты атауулдан къуралгъандыла. Миллетибизни атын махтау бла айтдыргъан, сыйгъа, махтаугъа тыйыншлы адамлары бу тукъумну кёпдюле. Къарачайны эм ариу ёзенлерини бири Учкуланда бурун тукъумла тийре-тийре жашагъандыла. Чотчаланы да тийрелери Учкулан ёзенде кюн бетде болгъанды. Ол жайлыкъгъа сукъланмагъан, анга кёзю къарамагъан, келип жашаргъа излемеген адам къалмагъанды. Алай а тукъумну келечилерини саны кёп болгъаны себепли, ала ол жерде кеслери къыйынлары бла урунуп жашагъандыла. Ол зат аланы кеслерини тийрелери Учкуланда болгъанын бегитеди. къаласы, Къарачайны оюлмаз дин къаласы, миллетими адет-намыс хазнасы, Шам, Учкулан тау эллени тазасы. Сакъла ана тилинги сен, сакъла сыйлы дининги сен, джаным сеннге болсун къурман, туугъан элим Учкулан. Сакъла ана тилинги сен, сакъла сыйлы дининги сен, джаным сеннге болсун къурман, туугъан элим Учкулан. Халкъым кери болуп зорлукъ тузакъдан, энди сеннге термилмесин узакъдан. Эртде-кеч деп келмейди мени санарым, топурагъынга къошуллукъду санларым. Артыкъ да бек аны ючюн джетгенича джюрек кючюм, мен сюеме сени саудан, туугъан элим Учкулан. Джюрегимде сеннге базман, дуния болалыр деп базмам, сен атаса, мен а улан, туугъан элим Учкулан. Бюгюн кюннге эртдеден келген Чотчалары тукъумну саны 5000-нге джетеди. Тукъум джыйылыу Къарачайны бир ашхы адети болуп чыкъгъанды. Быллай тебешиуледе адамла бир-бирлери бла танышадыла, джууукъла тансыкъларын аладыла. Мен бюгюн Чотчаланы Чотчаны джашындан туугъан Чотчаланы Зубайданы къызыма. Меннге насихат этип кетгенни Чотчаланы тукъумгъа айтхан да этип, тамадагъызгъа берликме. «Къарачай» газетге чыгъаргъан этерикме. Бу джорукъду, бюгюн тукъум тамада быллай джорукъланы салыргъа керекбиз. Намысыбызны сакъларгъа керекбиз, адетибизни сакъларгъа керекбиз. Хар тюкюм ашап, къучакълашып кетгенден сора да миллет ичинде къаллай джумуш тындырыргъа керекди. Чотчаланы энди тууарыкъ туудукъларына осуяты: эр кишиле джыйылып, мен бир къойну, не уа къозуну кесим ашаяллыкъма деп ёчеширге, ол заманда ёч болгъандыла. Чотча ол затны юсюнден былай айтханды: «Ёмюр дуниягъызда къарын ёчге турмагъыз, ол сый келтирген ёч тюлдю», — дегенди. Чотча улу тийреге, джамагъатда, хоншуда уллу ишле, чалкъы заманда, мал къыркъылгъан кёзюуде, бачхагъа урлукъ салгъанча эмда битим джыйгъанча аууруракъ ишлени кёзюуюнде былай айтханды: «Эртде тургъанны эркек тайы тай табар. Эшитмедим демегиз, халкъдан артха къалып, эрине, созула турмай, эртден туруп, кеч джатып, ишигизни деменгили тындырып, дагъыда элде джангыз джашагъан, башсыз джашагъан, кёп сабийи болгъан юйдегилеге болушуучу болугъуз», — деп осуят этгенди. Джашагъан заманынгда адамны сууукъ да, ач да, джалангач да, кесин сюймеген заманы да болады. Алай а сен кесинг джангыз джашамайса. Ол себепден сууукъ болгъан кёзюуюнгде бир тюрлю, ач болгъан заманынгда бир тюрлю, тойсанг бир тюрлю болуп, халинги тюрлю-тюрлю этип тюрлендирсенг, кесинг джангыз джашамайса, къатынгда джашагъанлагъа ол къыйын тиеди дегенди. Адам не къыйынлыкъгъа тюшсе да, бирча халиде туруп, башха адамланы къыйнамай, Кавказда хауача тюрлю-тюрлю тюрлене турмай, джашаргъа керекди дегенди. Кесинги намысынга сакъ бол. Намыс эмда напыс деп барды. Намыс ол сени кесинги санынгы тутхандан сора напыс болады. Ол адам ичинде ашай билгенинг, кереклинги тындыра билгенинг, тиширыугъа, эр кишиге, башхасы да джокъду. Къайда да кесинги бетинге, адамынга анамынга, тукъумунга бетин джоймазча атлагъыз хар биригиз дегенди. Тамаданы тукъумну юсю бла къаллай муратлары барды, не зат иш этилирге керекди, аны юсюнден ол кесини оюмун айтды. Быллай бир адам джыйылгъанына бек къууандыкъ. Аллах айтса, планларыбыз да кёбдю. Джай джыйылыргъа да акъылыбыз барды. Джер бла да кюрешелле джашла, ма Рамазан былайда. Алайда да уллу атабызгъа баракъдан башлаб эсгертме салыргъа да бар планларыбыз. Барыбыз бирлешсек, барыбыз бир болсакъ, биз эталмазлыкъ иш джокъду. Бир болайыкъ, бир иннетли болайыкъ, джюрек ачыкъ болсун, тарлыкъ болмасын джюрекде. Я Аллах, хар биригизге теджейме саулукъ, эсенлик. Хар биригиз 100 километрледен атлаб келгенсиз былайгъа, хар атлагъан шагыгъыз, хар атлагъан метригиз Аллах сууаб базманыгъызгъа салсын. Юйюгюзге къууанч бла джыйылыгъыз. Юйюгюзге келсегиз, сиз кесигиз излемеген къууанчлагъа, игиликлеге тюбер ол насыбны Аллах берсин. Бизни ариу джуртубузда кёб тюрлю ариу адет барды. Кесини келген джолун эсде тутуу, къайдан чыкъгъанын, ким болгъанын билиу, аны ёсюб келген тёлюге бериу адетлерибизни ичинде энчи орун алады. Бери келген сабийле заманларын зауукълу ашырырча, кёб сейирлик эришиуле эмда викторинала къурадыла. Таулу джерде эркин ёсген Къарачай хар кюнде да тилек тилеб джашайды. Къартларына, джашларына, таулагъа, ёзенлеге, Минги таугъа, Къобаннга. Аллах, сакъла миллетими бушуудан, сен айырма, сен айырма ачыкъ кёкден намысдан. Сен къызгъанма бизден кирсиз хауаны, кече-кюн да эжиу этиб тургъан Къобанны. Уллу Аллах берген бизге къадары, таурухдача кирсиз ариу табигъат. Ариу халда урунады миллетим, тынчлыгъыбыз, Аллах, сеннге аманат. Сыйлы Аллах, сени кючюнг уллуду, ёсюб келген сабийлени сен сакъла. Намазлыкъда тёрт бюкленнген къартланы сен сакълагъын хар къайда. Аллахдан бюгюн тилек тилегиз бютеу муслиман миллетге. Рахат джашасын адам инсаны тюзюде, таулада, кюн бетде. Джаша, халкъым, тас болмайын дунияда, джашна, джуртум, джаз терекча уянгда. Бар пелахла сенден кери къалсынла, ёзенлеринг къууанчладан толсунла. Багъалы чотчалары, ёзенлеригиз да, арбазларыгъыз да къууанчладан толсунла. Къарачайны терегини бир деменгили тукъумуду чотчалары. Ариу алгъышла айтыла, бир-бирлерин танымагъан джууукъла таныша, кёбден бери кёрмегенле тансыкъларын ала, насыб къала ариу мекямда джыйылыу мийик дараджада ётдю.